Ndũkanengane twĩke lĩu makanyw'anĩ ma nthũ syakwa. Ndũkanengane, Tata. Oh, Ndakĩtalĩ wa Kenya anaumisye ripoti kwasya Kasolo iwe waĩ ũsũe na kũmũkinda. Kasolo, yu kĩti kya ũsũe kyumĩte ta mwatine wasũmbaa ta ona mbinyu isu ndyaavasyũlĩkĩlaa. Oh, ndyasyũlĩka. Why? Because kavinũ ka Kasolo kaana kyake. Kyo kĩtumi watiiwe i Fortune. No Fortune yakoa mokindana kavinũ kakuma kĩtinĩ. Tony, nũsũ wa Kasolo, iwĩsĩ Kasolo nde kavinũ kanu, namũkũlya, ĩndĩ wamanyie ata mwaitũ ambĩa, ũkw'a Kasolo ninye wasũmbaa. Hi, Kasolo wasũmbaa ũsũ kino kĩ? It is true, Kasolo ĩ mũsyoka. Anangũnie simũ ambĩa nĩmũmanzĩe mũsũngũ nũkwenda ũtwawa. Hi. Yu nake Kasolo ũsu kwamba ũtwawa nĩnamũtavisye syĩndũ ila asũngũ makwenda. In order for you ũtwawe ĩ mũsũngũ, you must have very clean mũthiti. Mũthiti wa Kasolo ĩ mai mathei, kwanza nĩnamwonie namũkũlya, ũsu ĩ mũthiti kana ĩ nyeki? Ambĩa ũkw'a mũtoni mathangũ movangũla mũthiti kũu meku. Mũthiti wa Kasolo. Ũla ũtoona mũthiti wa Kasolo nendeve nĩmũtũmĩe. Ala andũmĩe mũthiti ũngũlya kaĩ ngwenda kũkinda. Mũthiti wa Kasolo nĩnawonie. Ai, nesa ũtavĩka. Mai, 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 mai wĩtũ. Namũkũlya, ĩndĩ mũthiti waku umĩtye nyeki? Ambĩa ũkw'a mũtoni kũu kwĩ toilet paper syathela. Kasolo atinda avũthanĩtye na ũsũe waku, aĩ no kũmisi ũsũe. Ĩndĩ wasũmbaa ũsũ kino kĩ? Ndũthi vala ũthikĩtwe ũlike wamũthikanĩsye nake no mũsũmbĩa vu kavulĩnĩ. Kasolo, ko wasũmbaa ũsũ, ũsũ wakwie aĩ nũthi mbĩanĩ yake. Ndũvingũe mbĩanĩ ũlika vu kino kĩ ũmũsũmbĩe vo no kana mũthikanĩsye vu nake. Ethĩa wakindiwe kĩti kyekala mũvuko, ũla wathi wa Katombi, kũtinda na neka raundi kana aĩ nũndũ neka ĩ mũseo kĩti kyake ti kya kĩla mũndũ, wonekaa nũkwata mũndũũme, ndũkwata. Mwĩthĩtwe mũsembanĩtye aneka myaka ĩtatũ na vai mũndũ ũmwendaa manthĩtya, monaoneka, monaoneka, na yu mũkwambĩa kwĩw'ĩa kĩti kya neka ĩtomo. Ethĩa wĩna kĩti, wĩw'ĩa kĩti kya mũndũ mũka ũngĩ ĩtomo ata, ndũthi ũkanenge kana mwana wa mwenyu ũsũmbe kĩti Kĩvuno. Ĩla mwĩĩtu wĩtawa Yola ĩtawa Kĩvuno. Kĩvuno Yola, that's a English name. Kĩvuno, Kĩvuno. Wona mũndũ mũka ũkũthatw'a syĩndũ sya online, aĩ ailye na ailye na ailye ĩ. What about ĩla wĩthatw'a mũimĩu? Ndwambĩĩa kũya vu akũkũna saa syonthe ũkaendaa kwenyu wendo, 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 wendo. Syĩndũ sya online, they are online, fuck online. You can't be such a fucking motherfucker. Ũthatw'a syĩndũ sya ethĩa online, mũndũ asya wĩ ndia, ũkwambĩĩa kũya, ĩĩ, mũteni asya nĩ ndia, ĩ. No ĩla wĩkala na mũĩmĩu akwĩtae ndia every day. Akaũvũa makovi every day. You need to learn lesson from Ndawa, you can survive. You need to learn lesson from Ndawa, you can survive. Syĩndũ imũka online syĩtũsomethya masomo maingĩ mũno, syĩtwonethya eĩtu ala strong, aũme ala strong, eĩtu ala weak, na aũme ala weak. You can't be controlled by online stories. Ethĩa nũkontroliwa syĩndũ sya online, no mũsee waku akaotindaa ũvũĩte every day. Mũndũũme ũtokasya na watinda na aũme ala mokasya ndwĩsa kwokya. Onethĩa nũtindaa mo mũkaenda onewe iti mũndũ mũkakwasya, na mbona mũndũ ũyũ ndokasya? Nĩmũtavya atĩĩ, ekai ũtinda mũsembanĩtye aneka mati menyu mekalie mĩvuko. Vai mũndũ ũkũmwenda. Na vai mũndũ ũtesĩ kana mũsembanasya na neka nango mwone kana ĩmũtonya ũkwata ũme. Syana sya Kamba, mũikatate kũi vandũ ve Kasolo. Ndakeka ata? Ndakamũae. Na mwona inyia aku makwasya Kasolo ĩ mũseo. Isu nĩ iveti ila syĩkaa ata? Ila isũmbawa nĩ Kasolo. Apology ũũ. Thi ũketye apology Ngai, ĩ mũthiti ĩ, ĩ Satani ĩ. Ngasũmba nyũkwa mũthiti. No nĩmwĩtie wekeo na ninye na choose kũmũsũmba mũthiti. You chose to kill your child. Kana kwika kona ngewa ĩsu. Na kĩla mũndũ w'onthe twĩmũkũlya, ĩai video ĩsu mũkonia kana kau ũndũ ĩthe wakathĩnasya. Wakamba mulisikia Kasolo akwasya akoa mwana. The Kenyan government heard it. There is no way the Kenyan government going to forgive Kasolo. He must go to jail, asumbwe Mũthiti kamĩtĩ. Kasolo kilo kya nyũkwe, Mũthiti ĩnga ũsumba Mũthiti. Kilo kĩndenda kũke ngũsumba Mũthiti. Nake inya kana kau, wĩndia mũno aliotia Kasolo we. Kino kĩwona Kasolo akwenda kũwakana tu akakũa. Akamba nĩ asimũ neyone. Kasolo akwenda ũkinda kana kake na vinya. Oke ano kũkoa kaleo mũnange Mũthiti. Kasolo aĩle ũvenwa kana ku, na silikalĩ yaĩle ũmũcharge for child endangerment. Kĩmanzi wa Mũtoni wamwĩie Kasolo i Satani. Na ala mwĩthukĩĩsya mbathi sya Kasolo ngũa Satani. Ma fakes, ma fakes. Mũthenya ũmwe naendie naku sokonĩ ya Mĩw'anĩ kũmanza mũndũ mũka. Nĩw'o natwaa mũndũ mũka kamoteli. Hi, kau nake tateyo kũu sokonĩ. Omanza o mũndũ mũka, atwaa mũndũ mũka moteli. Guess what? Twakomanĩie hoteli ũmwe, angũlya, "Mwana wakwa wĩka ata vaa?" Namũkũlya, "Tata wĩka ata vaa?" Asya, "Twĩkata twaweta, tũmakinda na tũkilya." Sisya wĩso twawa moteli ĩmwe, ũkethie mwana ũnake ti o mwĩĩtu ku, na mũkwasya, "Tũkindwe, na tũkinda na twĩkawete." Doctor Kalonzo Musyoka.